Salsa khoroksa ha bubagrani thani-o bini proja khoroksa phaiwi saphaikha, "Bubagra, ang tei nini tolao samung khaimanliya, ang tei oro tongliya, ang thangwi paisinai," hinwi sakha. Ha bubagra aphuru bono swngkha, "Tangwi?" Aphuru bo sao, "Nini tolao samung khlainai joto senapotirok, projarok bebak no thokiwi chao, nono bandiwi chao, ang aborokno naikha hwnkhe bwkha dukhu nango, haini bagwi ang oro tos tongliya, thangsinai," hinwi sakha. Aphuru ha bubagra bono sakha, "Hi, nwng o twi glass thaisa nadi. O twi glass thaisa nawino nwng ani rajbarino duibar chokor rwui nai, nwng ani ro phadi," hinwi sakha. Phiyaba twi thopsa phano ta khiklai hinwi sai rohorkha. Aphuru dui chokor rwui nai phaikha. Raja bono swngkha, "Nwng lamao tam tam nukha?" hinwi swngkha. Aphuru a proja sakha, "Bubagra, ang ba twi da klaino hinwi kirimani jar twi yang yang nasi nasijak liya ble, twino mangsa kheleng tongsio," hinwi sakha. Aphuru raja bono mwnwi sakha, "Ei, omo hai khlaino ano simi naisigwi cholidi, yang yang ta naisikdi, yak si yagra kebono mokol ta kaidi, ano simi se naisigwi cholidi," hinwi sakha.